Puilano chini tiprasa dofani lukurokno ani khapangni hamjakma tei siba yapharo tini जों kaisa topic no tui kok salainai eba wan suglainai abo wngkha chini dofani je bwrwi rok buini dofani bai buini dofani salarok bai kaijakmani eba baksa kaijak phano hamjakmani mungwi buini dofa bai tongwi chawi olo buini dofani borok bai satokjagui tek torjagui kifilima phaimani obo hai kwbangma जों tabuk nugui tongo haide hinkhe naidi chini Hyderabad wngthong Bangalore city wngthong Delhi wngthong tei alga jaga Guwahati wngthong kwbangma jagao chini student rok chini tiprasa student rok especially bwrwi rokni bisingo buini dofani chwlarok bai gurogo tongo chawo arpore buini dofani chwlarok bai kwrwngwi sak motok eba sak tongthok tongmani yagulo borok photo nao video nao obo bai blackmail khlai tonijakmani omo hai kwbangma tiprajwk rok tongo जों khobo khwnao tai tai amo hai wngwi tongmaimani chini borok rok hinkhe oborokno tui tabuk जों tamo step nanai tamo chini dofa rokno जों जों jalni phiyoknani bagwi tamo step nakha hinkhe जों tiprasa rok ni obo bwrwi bwsarok obo hai jalo eba obo hai jagao klaiya wngnai eba जों bahaikhe chini dofani bwrwi rokno obono bujoknai eba sawi maninai obo o jagao thangya twikhେ borokno bahaikhe kwchariwi naragwi mano obono tui जों chini society o chini dofa o chini communities o belai kheno yapri senani nangwi tongmani jora जों nugo je hamjakna phuru to tiprasa rokno sai hamjakya kaijakna phuru bo tiprasa rokno sai kaijakya phiaba olo buini bosong bai satogwi butok khlaijagwi eba podre pod kok banglai phirogwi rohojak phuru kai tiprasa rokni logi sanpayo jastik marwnai hini tiprasa rokni logi sanpayo haide hinkhe ma wansuknai bwrwi rok bo kukubuida nang je chalabai thanani nayo aboni bosongni ya buini bosongni borok hinkhe kukubuida aboni sara jibon sati tongwi thano obono tui ma wansuknai ke oborokno tui जों tini chorcha khlailainai eba wansuklanai ani je bujitui ani je wansukmani ang je wansugui naimani bahaikhe o jagani katirenai especially जों kaijak borjak borok जों bwrwi sikla rokni lubi buya eba chini bwrwi rok buibai kaijagui tongo जों bai kaijagya hinui जों lub nangnai amotui borok buya haida haipano chini society chini somajo chini tiprasa bosongo tabuk obo soliwi tongmani bagwi o kokno tini ang tisanani bagwi eba o kokno khorang tisana bagwi ang tini o video masramkha haikhe bayarok जों naido chini dofani bwrwi rokno obo hai jagao obo hai buini dofa bai gwdalwi eba buini dofa bai kaijakmani o yapri setani o जों bahaikhe borokno mwthaknani bagwi masai toknai so number 1 point जों kami o society o जों kwbangma kami o group khalaio hayediba chini kami amchairogo borok thwilaikha ongkolaikha hinkhe जों kuthum laio ongko khoroksa tei khoroksano chuwa laio omo hai kwbangma chini kami o bo borok rok kwthal laiwi tongmani jaga tongo so number 1 ang especially koinai je bwrwini guardian chini tiprasa eba chini tiprajwk sikli rokni guardian buma bufa eba borokni dara eba borokni kaka mama toy omo hai guardian rok mainly alert ma wngnai naidi kwbangma chini tiprasa rokni bisingo tongo do buini bwsani jorao hinkhe bo yasi sunai omo phunani bwsajwk alga dofa bai thangpaikha haikhe o sanai borokno jefuru bini bwsajwk amo hai wngthang hangkhe bo nilar bukhuk muthukjak tingthang so aboni bagwino khoroksa tei khoroksano satokya wngwi thango tabuk chini tiprasa rokni bisingo kwbangma omo hai buini dofani borok bai kaijagwi bo sase sarakliya tiprasa bwrwi rokno nugui alga dofa bai kaijakma nugui bwkha sai tongphano bwkha bisingo khari yok tongo haipano bini nijini bwsajwk se alga dofa bai kaijakjak bo aboni bagwi bo obono tui khorang se tisarakliya jodi tisakha hangkai bui bai se yasi sujaknai nin bwsajwk kai nin bwsajwk buini dofa bai kaijaknale nung tago oro khorang tisi tongphaio ni sajaknai oboni bagwi baksa laisiwi saragyang tongo sabun dos oro buma bufani onek responsibility tongnani nangnai jahate nini bwsa buini dofa bai kaijakya tui especially nungma phwrwngnai
chini dopha minority ngi tongo chini dopha kamawi tongo chini dopha komori tongo chini dopha buini dopha bai satok jagoi tongo sung kisa angmani bagai jodi chini bwrwi bwsarok alka dopha ni borok bai kajakha hengke chini dopha tebo komi oi thangnai especially nok nukungni borok buma bupharok bwrwi bwsarok no obono belai kheno satai tei phwrwngtai jefuru bo mecho rwngnani sengkha romni bini ages 12 bosor 13 bosor 14 bosor o jorani hoyto no tabuk chini bwrwi bwsarok no alert khainani nangnai je sajukma nung hamjak di eba kaijaknani jora sokpaikha kaijak di haipano buini dopha bai ta kaijak di obono buma bupharok phwrwngna nangnai kami amsaini borok ungthung eba khoroksa jaiti gustini borok ungthung sungma salainai akok no chorcha ma khainai kami amsai rogobo so oma haike buma bupharok jefuru bwsabwti rok no chaitogo nung jodi buini dopha bai kaijak hangkale nadi nung tei chini dopha onglia eba chini nukung eba nung tei chini dopha hunjaklia nung jodi no tabuk kaisa na debnatha das omo bai nung kaijak thangka kete nini surname to kmai thangnai deborma surname kmai thangnai nini bwsa asai ka hangke nini bwsaini surname marnai habo haike no nung sungbai chaiti kwak kaglai thangsinai nung jodi no buini dopha bai kaijakhai oborok no bwsabwti rok no onek class khaina nangu je guardian tongnai rok o samung first priority puila sikango guardian ni responsibility nini bwsabwti rok no nung bahaike sanskar phwrwngwi tong nini bwsabwti rok no dopha no twiwi nung bahaike bujogwi tong nini bwsabwti no twiwi tipra sarokni kok no twiwi nung bahaike phwrwngwi tong abo guardian ni thanio responsibility first priority number 1 secondly society o tongnai okra sakra rok kami amsayo tongnai okra sakra rok obono serai khanai rok no kami amsani sikla rok no sikli rok no okok rok no twiwi ma phwrwngthai je chini dopha bo situation no jeng buini dopha bai kaijakhe tamungnai obono belai kheno phwrwngnani nango even tabuk phwrwngwi bo tongo tei nadi chela sikla rok bo step mananai obono twiwi friendship circle lo baya bondu khalai tongthani wo nadi sikla jorao chela sikla bo bwrwi sikla bai bayap khawo bwrwi sikla bo chela sikla bai bayap khawo so o jorao o friend circle o obono chorcha ma khainai nung jesapa nungdi nijini dopha no kari alka dopha bai ta kaijak di eba chung kaijak tongkhai chawo jara chini tiprajwk bwrwi bo kwbangma sinai nuknai bujinai wansuknai kwrwng borok tongo so borok bo bini friends rok bai chorcha khainani nangnai o kok no twiwi nadi chung buini dopha bai kaijak hangke nung omahai ongnai hai ongnai umti ongnai omahai kwbangma je problem no twiwi share khlailainani nango so friend circle obo obono share khlaina nango tiprasa chela sikla rok nadi khoroksa chini tiprajwk bwrwi buini bosong bai kaijaknani thangka eba buini bosong bai podre pod khai roh jakangka bwsukse khuk sitras ungko salai hai diba so sikla rok bo step mananai sudo ama haika khuk sitra comment khayo kok salayo khai bai singya nini friend circle ok kwbangma bwrwi sikla bo tongna nung borok no bujoknani chaitokdi sikla rok especially khorang mati sanai je chini bwrwi bwsarok omo hai ongwi thangka hangke norok omo haike tewaisa aro buini bosong bai podre pod khai kipil phaijaka hangke chini tiprasa chela sikla rok norok no kade kaijak no a khorang no tisadi eba norok bai kaijaknani bwdai mwchang sikla rok no sungdi bwrwi sikla rok no question khlai chini chela sikla rok o bwrwi sikli rok no question khaimano jodi nung buini bosong bai hamjaka buini dopha bai hamjaka o borok nong bai tongwi chawi no use khlaiwi akawi nung bo bai relationship tongkha living relationship tongkha podre pod friendship ni bisingtwi panongkha nung buini bosong bai tongwi chawi nini sak no kusum khlaiwi nung olo jefuru a borok bai problem mungwi nini dopha o kipil phaipuru tiprasa chela sikla rok eba tiprasani chela rok nung bai kaijaknani mudai mwchang eba nono yasak phinani mudai mwchang chini sikla rok bo obono twiwi khorang mati sanai ma wansuknai jodi khoroksa se bwrwi ama haike buini dopha bai haike thangoi olo bo kipil phaika bini a character eba bini o tomung no saiman kaike
chini salarok bo obono accept khaya ngani nango sing accept khaya hini sanani nango omahai borok no abo hai characterless borok no sing accept khaya an sanano so aboni bagino naji sing omahai ke khoroksa sigla sala sigla rok bo khorang ti sanani nango je burino nung saiman tong buni bosong bai to tongui sawi eba bini sakje tongthokti tongui sawi akoi oloke a borok bai problem ngi relationship kak lai phaimani pore nogo phaimani pore chini tiprasa salarok bono tewaisa kaijaknani porjaknani accept khayanga namo awahai koyekjona borok omahai singjalo klai khanke obono nugui truk borok atong no maya kanai eba yakanani tigi masai toknai so aboni bagino nadi kebangma buri rok sing nugui tongo example continually omono khorang ti sana nongo tei kami amsai beraise sing sini to phano basirinan bagi okok rok no tui satai tabuni jorabo okra sakra rok kungtu sikla rok kungtu sikli rok kungtu okok rok no belai keno satai chorsa khlai tai potitik family bo je jagao buri besatongo anukhungni borok okok no sorsa khlai tai boni guardian chung okok no sorsa khlai tai omono tui wan suk tai tai kaisa sing je naimanu je buini dopha bai kaisak mani obono mwthaknani tui sing jodi no society no bahai ke sing sep khaina rangnai chini community no chung bahai ke sep khaina rangnai nang omai kobangma idea naitu khainke internet of nang kha eba nang kuno kaisa advice expert ni advice phano narani ingkha a jora rogo nang kaisa idea ro jaknai doromoni bwkhaktibo borok no alka dophani borok bai kaijakmani no tui mwthaknani eba phwrwngnani alama manu mane phwrwngnani lama manu tangui especially nainai dingke chung muslim community mane thuruksa rok no nainai khanke bongni Quran ni hoite je alka dophani borok bai kaijakmani saya omo haike borok sob somoi no phwrwngjago tai nainai di Christian elam bagrogo sung kaham ke seri nainai khanke Christ nono poito khlaya borok bai kaijakmani abo saya amo haike bo phunukjago mani no so oborok ni bisingtibo sung kisate chini borok no katirinani bagai phwrwngni mano o dormoni bijabrok ni bisingtibo so omo haibo sung step mana thai ese tabuk sung chini tipra sarok ni bisingo Christian rok bo tongo heida ngi Christian rok bo phurung thai je ku kaijak mano tui kaijaknani hingkai nungkai to no poito khlainai borok bai kaijak di nijini dopha bai kaijak di obono tui dormoni bijabrok ni bisingtibo onekta kisu o je omo hai situation nungui tongmarok no control khainani bagui phwrwngthani o sugu hingke oborok no bo sung use khlai mano awni bagui no nainai khanke sung Indian constitution ni mote 1954 act 1954 ni mote sung kebono nungo dopha bai ta kaijak di hai dopha bai ta kaijak di hinai kaijagya tongnani nangnai hai hinai sung kebono force khlaimaya borok 18 bosor lai thangmani pore jotoni no right tongo je bini life partner bo sabono choice khainai but जों सिनी society सिनी समाज सिनी community no जों control ma khainai especially belai ke ekdom जों bono kasunani amti hekebo जों abo ain ni mote जों abo illegal ngi thanai so aboni bagui no masima phurungnai जों सिनी society no सिनी समाज no ni borok no chini buri bwsarok no जों ma phurungnai je omo hai engi tongkha ga chini dofa bojaga bo thangai tong dofa ni kok no tui communities ni kok ni chini dofa ni jwngjal ni kok no tui जों bahai ke minority engi tong tami ke bwsa eba borok population bagnani buri rok ni bisingosi je jaga o chini tiprasa population bangna nangmani bose alka dofa ni buri salabai kaijage alka dofa ni population je bangni obo haike bahai ngai bana je jagao nini tipra sarok tipra sa dofa ro komi ui tongo o jarao se ningle buini dofa bai kaijage buini dofa ni borok bai kaijage buini dofa ni borok rok no se bari nani bagi kebang khlainan bagi population bang na bagi nang borok no sai jok kaisa khairi ma hai so da abo nang hamjage kaijage thangka amu simingya nang borok ni population borok ni generation no kebang khlainan bagi bari nani bagi nang aro thangma hai tong tamike buri ni bisingti se buri ni ok ni bisingti se aba haike borok population bangsa ui phayo
on bagino wan sugina di sini buri besar go belai khana oborok no ti wan sugnani nango ang especially ani advice buri rok na ang sanani musungo naidi chini bukung bara nasigei buni dopharok hamjagui manu eba nono sajagui manu haipono borok kaijagui borokni nukhungo nono hamjak snabui toninani omo borokni society ni bagi borokni somaj ni bagi amsuk khlaya alka dopani borok sini buri besarok no kwbangma hamjakpano borok just use khlaiui nono yakrida mano abo bongni sikangbariyaw no thot tongo tamni ke alka dopani borok especially tabuk South India angka North India angka jesa borok phono chini borok no nukha hingke u khoroksa khorokni buni dopa bai tongui thango phayo kipil phayo obo haike u tomung sitra tongnai rok ni charatui chini dopa rok ni buri rok no nukha hingke yang phatar haste phanangthung eba alka dopani borok phanangthung wangdi bosong borok phanangthung tam thot tong ba borok o bukung barajat buri rok angka rang lubi borok no shopping telangdi cinema telangdi rang kisa muisa phunungdi haikeno bo otsalana hamjagui thango ar pore hamjakmani yagulo bo bai tongdi sadi je sak motok di tongdi ar pore bono use khai yakari de bo kun khaimya omo hai bongni sob somoino wan sukmango tongo nung bai tongnai sanai living relation no tongnai ar pore bo nono yakari nai tamke bini poribar nono hamjuk songui nara nungni abo asuk klaya alka dopani borok strict tongo sala no phano se borok alka dopani buri bai kainani strict tong onek krak tong jodi nung rang puisa gnang eba lekha pora gnang nini sakri kotor nini bisingtui asalani nukung soli thangmano omo hai hingke borok accept khaimano but abo haiya hingke accept khainani belai khano korthin ngai apori bani bagi so a poribaro nung thangi kesang khe hamjugui tongi manani amo asuk klaya nung ritan kipilima phainai nini background gori borok khangka hangke nini nok nokung gori borok khangke aun bagino buri rok wan sukti sung naidi do nung khoroksa buri jodi nung alka dopani buri bai kajagui thanga jodi chini tiprasa salarok saimanka tiprasa siklarok saimanka nono ekdom respect khlaiglak जों कयेकजना chini Hyderabad city o tongnai omo hai buri rokni kothona rok bo khanaka kwbangma alka bosongni salabai tongui olo at salabai je musung tikhe blackmail khlaijagui yakari rjakmani omo hai rok kwbangma chini dopani buri rok tongo amti hai so nadi bongni life sung interfere khaine thange tangke borok chini tiprasa sala eba chini tiprasa wan sukurung okra sakra rokni thani wo kaisa konsol nana sing sungsakya bono bahai ke bujoknai an bagni especially ang number 1 tamsa guardian rokni responsibility tongo because nung ang sigla borok nung ang sala borok alka nukungni borok thangi bono phurungnani thanga kai ani life nung tam interfere khai ani life ani isa ni sakbo thaidiba on bagino jodi borok konsol na khata ang tabuk alka borong ni alka dopani borok ano hamjagu ang mai kajagni hai nango ke sung afro borok jodi no chini borok ni thani wo konsol na ka sung afro bujok thogu but borok jodi nana ni soya kai sung borok ni live thangi interfere khaimia on bagino wansuk di chini tiprajwk buri rok norok nainai di kwbangma tiprajwk rok tabuk sung nugu je tirpra rogo wanji bosoni borok bai eba thuruk bosoni borok bai kajagui kwbangma kipili phaimani nok rogo satok pitok khaiye bujakmani butok khaijakmani haidba kwbangma sung nukhali news o buni dopharok belaikhani strict tongo chela phanangthung buri phanangthung borok alka dopani borok no hamjuk songnani hangkai a hamjuk songjaknai borok bongni nukhungni slai gwnang nanangnai rang puisao jefuru bongni nukni borok rang nango nono sano ruimanai amo hai borok nanangnai omo hai buri hinggaise buni dopa buni bosongo thangai hamjuk songjaknani eba tikisa respect ritoni jaknani ngi mano phiaba nung borok ni slai nung kri nukuni borok ke borok nono hamjuk ni songi nanani belai khano kothilnai
So गोबांमा Christian family rokni bisingo kisa misa samjota tongo eba wansugui babiwi poito khlainai rok ba ama hai engthai kwrwi ama hai ke kisa misa Christian community so ama hai kisa misa kaham nugui mano do but joto jagaya Christian rokni bisingo pano joto borok ya so amon bagi belai husungdi dofana tui wansugdi bwrwi rok dofana tui wansugna nango bwrwi rok bo dofani bagui soba khlainani nango dofani bagui bwkha ui wansuknani nango bwrwi rok bo chini Tiprajwk bwrwi rok kwbangma educated borok rokni bisingo bwrwi rokni bisingo kwbangma educated bwrwi rok no buini dofani buini Bosong bai kaijaknani hamjaknani eba relationship tongnani hamjago buini dofani bisingo rang puisa ganang sala nokha hangke bono hamjak hangke bobo makajak toto bobai jibon thangui manano hai wansuk hazar borok hazar bwrwi chini bukung bara bwrwi sudu Tiprajwk simingya Mizu Manipur angkai je Arunachalni borok rok Naga rok borok rok hazar North East ni borok rok buini bukung kolok borok rok bai tongui chawi olo last digiwo non bai kaijakya nono yakarui rihonai omo hai mangsi kwbangkuk kebo jibon sati swnamna bagui nono hamjakya buini dofani borok rok wansukti bwrwi Bosongni borok rok especially kwbangma manjagui tongnai borok rok ani o kok khana borok saimanai ni o kok kubui hini manjaya sani sikang piri tongnai rok borok to saiman glak mangjak borok rok ani o kok khana borok ima hamai so aboni bagui wansukdi tak bukuk rok chini Tiprajwk bukuk rok norokni thanibo kaisa chini dofano erinani phan norokni thanisi dofano tui kaham khlainani phan norokni thanibo tongo norok obono use khadi Tipra sarok nai du agibo 84-85% omo haike tongui tongmani tini sung bojago thangi khlai kheba sung 30% ni komangui tongka sini Bosong truk sung pai thanai jodi omo haike tabuksuk jora sung obono mwthak kasuya hangke obo sung nongni life bo interfere khainani musungmaya eba norokno kasunani musungmaya norokni life norokni isake toninani musungya wngmaya tamkai dofano wansugui nini ani bagui nini takhukni bagui nini buma bufani bagui omo haike wansugui nung chini dofani salabai kaijaka Tiprasa salabai kaijaka hangke bwrwini buma bufano pano chini Tiprasa salarokle kisa misa naikini khainai but buini dofani salabai kaijagui nung nini buma bufarokno kisa nini salani bwkhakti khe naikini khlaijaknai eba borokno mrwkjaknai omo haike manani onek chance kom Aida nini buma bufa chalani buma bufa family ni slai nini buma bufa rang puisa ganang na nangnai kotor position chakri khainai na nangnai omo hai na nangnai hai kese bo kisate gedra bombui nono nin thani o tongnai ingya ke tongya aun bagino ani Tiprasa lukurok ni je bwrwi rok no ang obono sanani musungu tini message ni bising di topic ni bising te so aboni bagino sung obono law ni mote sung kasui tongmaya but sung family rok decision nai manuse ani bwsajak omo hai tangthung tei society ni sigla sigli rok norok discuss khaibano norok ni friend circle omo hai chini borok chini bwrwi bwsarok tangthung hwnwi so omo hai ke sung truk tei chini dormo ni leaders rok jara dormo no tui phwrwngui tongnai prosar khai tongnai borok ni bisingtwi bo sung obono phwrwngui mano obo hai tangdi hwnwi tai leaders rok ni bisingtwi bo kwbangma jagao thangi kok sao so borok bo basawi o kok rok no saimano phwrwngui mano oborok ni bisingtwi kisa misa bwrwi rungya borok to rungya no rungya borok rok no tei phwrwngmaya borok no pathoro tui haptung hini tui luma hai singnai baksa borok rungya borok rok ni bokhrogo nung o kok no saka hangke but baksa borok bujinai bwrwi rok bo tongo wansuknai bwrwi rok bo tongo hedeba so je bujinai je dofano tui bujinai wansukna kwrung borok je omo hai saya step yapri senani bagui jodi no wansugui tongkhaka borok kifili phaimano obo hai kok rok khnamani bisingtwi obo hai kok rok bujokjakmani bisingtwi phwrwngjakmani bisingtwi but rungya borok to bo abo khe to kobor seibo no nung jesipano
bono tui lui tongni bo te khanaya bo cover se khaithanga bo buini dophan bagi bo cover se khaithanga so omo hai borok no hingke te jibono bo phurungi bo bufru tiprasarok no kam nangnai saide man uskango jeng dongo tv o nukha je o wanjui bai beraioi tongui chaui dunia ni paithak je musung tike tongkha olokai a wanjui bo je bini tongthok tui tongbai man pore khai jao neri hojak purukai bo phai jastik nango ni tiprasarok ni thani bo phaikya obahai sini kobor borok hingke obahai mannai khasinai borok hingke o bujok mungrok no khanawai bo kisa tele bini yapri no o saya society ni out of thangnani sigang bo kisa tele o communities ni out of thangnani sigang bo kisa le wansuknai heda so aboni bagi no tiprasar lukurok no sanani musungo chorcha khaidi o kokrok no tui social media rok sigla rok basawai koksadi obono tui phurungdi nini friend salker ni borok no nini friend bwrwi tongnai rok no sadi student life student no jefru jeng school thango phayo kwbangma friends khao haidiba o jora rogo bo jeng oboti important kogrok no discuss khainani nango jeng student rok bai student and student sudu aro pubg mobile thungui insta charogui facebook charogui reels namui tongma bai future kaham manglak nogrok o je tabuni generation o jora o one sukya hingke chini hai boys 30 bosor jora bo norok ma kapnai chini dofas rok agi tangi chini okra rok tangi oma haike jengno kalangi thaka ba tabung norok ni one suknani jora 15-16 bosor 17 bosor ni hoite no norok ni thinang no one suk sidi tiprasani thinang no one suk sidi sikla rok na ang sanani mobile o siming kelegi ta tongbai so okok rok no ti tebo bwskangni salowo ani thani tebo kaham idea rok eba nangkukmani idea rok sopake ang norok te kisa discuss khainai tebaisa okok rok no ti salainai but ang joto tiprasar no koina musungo please obno chorcha khaidi social media angtung para wongtung kami amsa yongtung te guardian rok especially ani video nugui tong ha norok ni bwsaboti rok bai okok rok no ti belai kheno chorcha khainani nango tabuni ojorawo hingke abono joto no ang asuk no sawi norok ni thani tebo katal idea tongkha hingke ani o video naimani bisingti tudi comment khaidi sadi oma hai khlaike bahai no idea tudi sudu sung buino kutugui buhuk sitra honoi jori lai hnui tongma bai simingya sung phurungna bo nangnai phurungmani pore rungliya sali angka sung borok no ma hanai ma kutuknai nangka ke bongni guardian no ma sanai eba bongni guardian dok phurungya ka guardian dok ni hak tongo bongni bwsaboti no phungsa phungnai bui phurungnani ba ching buini life buini family o interfere khaimia so aboni bagai guardian dok especially mawan suknai dofani borok ni bagai nijini dofani bagai nini bwsajuk song buini dofao kaijagi thangya tike norok khusma angnai so asungno jotto no haino hai hani tiprasar dofani lukurok no khuluma taisi bai yapro hambai angoro no mwthak sinai ani kok no bye bye.